reput. Dan Allah mengatakan aisal insan an-najm. Dan mereka menyangka apakah kami boleh menghimpunkan tulang mereka kembali. Bahkan Allah mengatakan bukan saja tulang, tetapi sampai ke hujung jari, pusat jari kita, Allah akan kembali semula apabila selepas kematian. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Maha suci Allah, sebaik-baik pencipta, dan Allah ciptakan kita, tulang kita yang sangat sempurna, organ dalam badan kita, kamar-kamar yang saya ada sini. Boleh lupa saya. Tuan-tuan kita ada kita sikit. Mudah-mudahan gambar. Ya. Dan mereka mencabar Rasulullah, apakah Tuhanmu dapat menghidupkan kembali tulang-tulang yang sudah repot? Dan Allah mengatakan, Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Maha suci Allah, sebaik-baik pencipta. Tuan-tuan, inilah yang menjadi tema kepada surah Al-Qiyamah. Dan kita lihat bagaimanakah Allah ciptakan manusia dengan sebaik-baik ciptaan. Ketika kita lahir, tulang kita sebanyak 300 tulang. Bila kita sudah tua, tulang kita berkurang menjadi 206. Dan sendinya, di antara dua tulang bertemu, jumlah tulang ini sebanyak 360 sendi. Subhanallah. Dan Allah mengatakan dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, Rasulullah bersabda, setiap bani Adam akan dimakan oleh tanah, illa ajab azam, kecuali tulang yang paling hujung di belakang kita. Minhu khuliqa wa minhu yurkab. Dan Allah mula-mula mencipta manusia daripada tulang. Dan Allah akan bangkit dan hitung dan mengukur kembali melalui tulang tersebut. Kullu bani Adam ya'kulu turaba illa ajab azam, minhu khuliqa wa minhu yurkab. Dan inilah tulang yang Allah mulakan mengumpul kembali selepas kita meninggal dunia dan dibangkitkan bermula daripada tulang ini. Dalam satu hadis, Rasulullah bersabda bahawa dalam diri manusia ada 360 sendi, dan setiap sendi itu perlu diberi sedekah, dan satu sendi itu satu sedekah. Dan itulah keindahan ciptaan Allah kepada kita semua untuk kita syukuri. Dan satu masa badan ini akan berakhir, tetapi roh tidak berakhir. Dan kita akan dibangkit kembali satu masa nanti. Dan doktor cuba kira berapakah sendi kita. Rasulullah menyebutkan sendi manusia hanyalah 360 sendi. Sendi ialah pertemuan antara tulang dan tulang. Orang barat mengira tidak cukup. Rupa-rupanya dalam telinga kita ada tulang yang sangat kecil. Tulang itu terdiri pada sendi-sendi yang kecil. Dan apabila dibilang semuanya tepat sebagaimana sebut Rasulullah, mukjizat Rasulullah. Dan inilah senarai sendi-sendi pada badan kita yang berjumlah 360 sendi. Setiap sendi itu perlu kita sedekah setiap hari sebagai tanda kesyukuran kita kepada Allah SWT. Dan inilah kita lihat Allah mengatakan sanuhim ayatina fil afaq wa fil anfusihim hatta yatabayyana annahul haqq. Dan pasti kami akan perlihat kepada mereka ayat-ayat kami di ufuk dan dalam badan manusia sendiri, supaya akhirnya jelas bahawa Allah adalah benar. Itulah yang menjadi perbincangan kita dalam awal surah Al-Qiyamah ini. Ayat sabda insan an-najm al-zamah. Apakah manusia menyangka bahawa kami tidak akan mencantumkan kali mengumpulkan kembali tulang-tulang mereka sudah mati? Bala. Bukan saja tulang yang kami akan sempurna kembali bahkan usaha jadi kita, hingga kita juga Allah akan sempurnakan sebagai dasar. Dan lagi ini kita lihat dunia menjadikan hingga kita sebagai
identity. Dan inilah yang dilakukan di kaji. Setiap kita mempunyai psikologi unik. Tidak ada dua orang yang sama besar jari. Dan inilah dijadikan sebagai identiti kita. Dalam ikat kita, kita ada cap jari untuk menunjukkan setiap kita adalah unik dan begitu cantik. Walaupun kita lihat dia lurus, tetapi ada satu titik yang kecil di tengah-tengah yang lurus tadi. Dan ini dijadikan sebagai identiti kita. Dan hari ini kita lihat teknologi komputer menggunakan sistem ini untuk pengenalan. Oleh sebab itu kita boleh jadikan ini sebagai pengenalan yang ditafsirkan dengan kod komputer 0111001001, dan inilah sebahagian daripada keunikan ciptaan Allah yang maha hebat. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Maha suci Allah. Maka maha suci Allah lah sebaik-baik pencipta. Hari ini teknologi fingerprint ini sangat-sangat canggih. Bahkan setiap kita lihat teknologi ini menggunakan identiti, bagaimana Allah ciptakan setiap kita adalah berbeza sama sekali. Dan inilah yang disebut sebagai automated fingerprint recognition system ataupun AFIS. Disebut ini pelajar kita kat universiti belajar ini, dan ini sebagai satu cabang ilmu yang sangat-sangat mendalam. Dan Allah sebut dalam ayat tadi, Allah mampu boleh untuk menyempurnakan kumpul kembali pada manusia, termasuklah hujung jarinya, tuan-tuan. Sekarang dalam ikat kita, di dalam MySejahtera kita, dia ada satu sistem yang hampir sama dengan jari kita. Dijadikan segi 4 square, dan inilah selain pada barcode, kita ada sistem yang menjadi identiti kepada setiap komoditi dan sebagainya, tuan-tuan semati. Ini dikaji oleh mereka yang mengkajinya, tapi sayang umat Islam tidak mengkaji. Sehinggalah ini manusia menjadikan identiti sebagai satu pengenalan yang berguna untuk pengenalan setiap diri insan. Kita lihat di sini, tuan-tuan. Bal yuridul insanu yafirru amamah. Bahkan manusia itu sentiasa cenderung untuk melakukan keburukan sepanjang zaman. Manusia yang jiwanya demikian sentiasa berharap untuk melakukan keburukan sepanjang hayatnya. Dan mereka juga bertanya soalan yang tidak sepatutnya. Ya sana aja yaumul qiyamah. Mereka bertanya, Rasulullah, bilakah hari kiamat itu datang? Bilakah hari kiamat itu datang? Dan Rasulullah melalui wahyu menjawab, wa iza baraqal basar. Wa iza baraqal basar, apabila mata kamu terlihat, itulah datang hari kiamat. Wa khasafal qamar, bila bulan telah gerhana. Wa juma syamsul qamar, dan bulan dan bintang, bulan dan bulan akan dicantum kembali. Hari ini, tuan-tuan, mereka mengkaji daripada manakah datangnya bulan. Dan mereka mengatakan bulan ialah pecahan daripada matahari. Mereka percaya bahawa bulan akan masuk ke dalam perut matahari satu masa hari. Dan Allah tegaskan bahawa satu masa, hampir kiamat, bulan akan masuk dalam perut matahari. Wa juma syamsul qamar, dan bulan dan matahari akan dicantum kembali. Kamar ini juga memberi indikasi bahawa bulan yang kita lihat waktu malam itu asalnya dari matahari. Sebab akhirnya bulan dikembali kepada matahari, maksudnya dia berasal dari matahari. Wajib syamsul qamar, bulan akan dimasukkan dalam perut matahari menjelang kiamat. Sebab mereka bertanya Rasulullah, bila kiamat? Rasulullah mengatakan bahawa bila bulan masuk dalam perut matahari, itulah kiamat. Hari ini, tuan-tuan, kita lihat kembali. Ya saduna yaumul qiyamah. Mereka bertanya, bilakah hari kiamat? Jawapan Allah beri melalui ridha. Allah berikan jawapan yang Rasulullah sampaikan kepada mereka yang bertanya tadi. Fa iza baraqal basar, bila mata terbelit, itulah hari kiamat. Wa khasafal qamar, apabila bulan telah gerhana. Wa jama syamsul qamar, apabila matahari dan bulan dicantum kembali. Yaqul insan yawmadzin ainal mafar. Hari itu manusia akan bertanya, kemana, apakah ada lagi tempat lagi? Kalla la wazar. Ketahuilah hari itu tidak ada tempat yang boleh selamatkan diri. Ila rabbika yawmadzin mustaqar. Dan hari itu semua akan kembali kepada Allah Subhanahu. Mari kita lihat, tuan-tuan, menjelang kiamat Allah mengatakan bulan akan masuk dalam perut matahari.
Dan inilah simulasi yang dilakukan oleh saintis ahli falak, dan satu masa 3 objek ini akan berada dalam satu garis. Dan peristiwa yang bakal kita saksikan insyaAllah pada 8 November nanti ialah gerhana bulan. Dan apabila objek langit ini berada dalam satu garis, yang satu dilindungi oleh objek yang lain, dan itulah satu fenomena yang Allah ciptakan dengan begitu indah. Seluruh alam semesta sedang bertasbih Allah. Sebab itulah mereka patuh dalam setiap gerhana. Allah menyebut yusabbihu lillahi ma fis samawati, bertasbih Allah seluruh di langit dan bumi. Bukan saja mereka tasbih, mereka juga bersujud. Alam taranallah yasjudu lahu ma fis samawati wal ardh wasyamsul qamar wan nujum wal jibal was sajar wad dawab wa kasrun minan nas wa kasrun haqqal adzab wa man yuhdillahu famaluhu mukrim innallaha yuma yasha. Shadaqallahu azim. Apakah melihat bahawa langit dan bumi semuanya bersujud kepada Allah? Bintang, bulan, pohon, bukit bukau, binatang melata semuanya bersujud kepada Allah. Dan tuan-tuan, oleh kerana itulah mereka dapat berjalan dengan tepat, sebab mereka lah makhluk yang patuh. Hakikatnya lah mereka yang Muslim. Mereka lah patuh dan taat, manusia yang kecil. Allah berikan pilihan. Dan kita yang duduk di atas muka bumi yang kecil ini, manusia, sedangkan bumi, bulan, bintang semuanya patuh kepada Allah. Manusia yang kerdil, inilah kadang-kadangnya menentang Allah. Itulah tuan-tuan, Allah mengatakan menjelang kiamat, bulan akan masuk ke dalam matahari, wajib syamsul qamar. Apakah yang saintis sebut hari ini? Saintis mengatakan bahawa setiap tahun bulan telah lari pada bumi kita, sedang menuju ke arah matahari. Dan itu mukjizat Al-Quran. Bagi mereka yang mengkaji tentang alam semesta, tuan-tuan, mereka kecup perut melihat bulan semakin menjauhi bumi. Bumi makin sudah tidak seimbang perjalanannya, dan matahari sudah semakin tua. Matahari membakar dirinya setiap masa dan ketika. Satu hari matahari akan padam, sebab matahari ialah gas seluruhnya. Saintis mengatakan matahari sudah hampir padam. Allah mengatakan iza syamsu kuwirat, apabila matahari padam. Saintis mengatakan matahari sudah hampir padam, dan kita masih gelak ketawa lagi, dan kita masih lagi bergerak senda. Sedangkan saintis kecup perut melihat bulan telah lari daripada bumi, semakin tahun semakin jauh. Dan Allah mengatakan menjelang kiamat wajib syamsul qamar, matahari dan bulan dicantum kembali. Subhanallah. Wajib syamsul qamar ini pasti berlaku. Bila? Wallahu a'lam. Sebab soalannya, mereka bertanya Rasulullah mempersendakan bila hari kiamat. Allah jawab apabila matahari dan bulan dicantumkan kembali. Dan kita lihat, sekiranya bulan dan matahari dicantum, maka seluruh alam semesta sudah hilang keseimbangan. Kata serupi menjelang kata saintis. Dan Allah menggambarkan perkara yang hampir sama. Allah mengatakan iza zulzatil ardu zilzalaha wa aqratil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma idzin tuhadditsu akhbaraha. Menggambarkan perkara yang hampir sama. Apabila bumi digoncang segoncang-goncangnya, dan segala isi perut bumi jatuh, hilang bertaburan, pada hari itu manusia bertanya, malaha, kenapa kamu berlaku seperti ini wahai bumi? Yauma idzin tuhadditsu akhbaraha, hari itu bumi akan bercakap. Inilah janji Allah yang Allah berikan pada kamu. Bumi akan bercakap, tuan-tuan, pada hari itu. Sebab Allah yang berikan bumi bercakap kepada kita. Dan saintis mengatakan satu masa, apabila bulan telah separuh jalan ke matahari, bumi akan keluar dari landasan dan melanggar apa yang ada berdekatan dengannya. Wallahu a'lam. Wa idza baraqal basar, apabila mata terbelik, itulah kiamat. Wa khasafal qamar, apabila bulan pun gerhana. Wa jamal syamsu qamar, apabila matahari dicantumkan dengan bulan. Yaqul insanu yawmin ainal mafar, manusia bertanya itu, ke mana lagi kita nak lari? Di manakah lagi kita nak lari, tuan-tuan? Kata Sofi
mengakhiri kehidupan di dunia. Kita akan kembali ke tempat yang kekal abadi. Inilah tempat yang sementara, dan Allah berikan kita sebagai masa sementara untuk ujian kita di atas muka bumi. Dan allazi khalaqa mautal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dan Allah ciptakan kematian dan kehidupan untuk menguji kita siapakah yang paling baik amalannya. Dan kita sekarang ada ruang untuk membuat peperiksaan yang kita sedang semua di atas dalam dewa peperiksaan. Sama ada kita sedang atau tidak, kita berada di atas dalam dewa peperiksaan. Peperiksaan kita ialah dunia ini. Dan Allah mengatakan, manjabil hasanati falahu asyru amsalihha, siapa yang buat kebaikan dapat 10 kebaikan, dapat 10 markah. Wa man jabisati fala yujza illa mislaha, siapa yang buat keburukan tidak dibalas kecuali setimpal dengannya, tolak 1 markah. Apa yang kita buat seluruhnya akan dimarkah 10 ataupun negatif 1. Seluruhnya akan dicantumkan, dikumpulkan. Tidak ada satu pun yang terkecuali. Dan akhirnya keputusan peperiksaan akan diumumkan satu hari nanti. Di akhirat nanti keputusan akan diumumkan. Ada yang dapat A++, mudahan kita semua di situ. Ada yang dapat B, ada dapat C, ada yang dapat F, ada dapat G. Dan bahagialah mereka yang berjaya. Celakalah mereka yang gagal. Peperiksaan adalah muktamad. Tidak ada ulangan kecuali mereka yang diberikan rahmat oleh Allah melalui syafaat dan sebagainya. Tidak ada ulangan dan tidak ada riwayat. Dan keputusan adalah muktamad. Kita semua sedang dalam ujian dalam dewa peperiksaan hari ini. Dan dunia juga akan berakhir. Dalam satu hadis Rasulullah mengatakan, inna ruh iza qubida tamahul basar. Apabila ruh dicabut oleh mereka, mata ikuti ruh itu pergi. Itu sebab kawan kita yang meninggal, matanya terbeliak ke atas. Inna ruh iza qubida tamahul basar. Apabila ruh dicabut, disentap, mata dapat melihat ke manakah perginya ruh. Badan dan roh akan berpisah. Persahabatannya begitu lama, selama 70 tahun, 80 tahun, jasad dan roh bersahabat. Masing-masing dalam satu kespaduan, tetapi hari itu, hari perpisahan abadi. Tentu yang semati, inilah yang digambarkan hari kiamat. Kestabilan sudah berakhir, dan bumi bergoncang, gunung dihancurkan, dan kehidupan di atas bumi dipindahkan ke akhirat. Inilah gambaran saintis. Apabila menjelang kiamat, sebab mereka bertanya, bilakah kiamat? Allah menjawab, bila mata telah terbelah. Apabila matahari dicantumkan dengan bulan. Dalam ayat lain dikatakan apabila gunung dihancur sehancur-hancurnya. Seluruh alam semesta akan berakhir. Dan ini bukan gambaran yang kita lukis, tetapi saintis yang tidak percaya pada Allah yang lukis. NASA, Aerospace Amerika yang menggambarkan peristiwa ini hampir berlaku. Itu sebab mereka mencari jalan untuk keluar daripada bumi. Sebab mereka lihat bumi sudah pincang perjalanannya. Matahari sudah semakin habis bahan bakarannya. Dan bulan semakin menjauh bumi kita. Dan kita setenang air di tasik. Sebab kita tidak tahu apa-apa. Orang lain takut sebab mereka dapat melihat suasana yang sedang genting. Tuan-tuan, cukup indah kalau kita lihat tadi. Ayat Al-Quran yang cukup indah kalau kita perhatikan intonasinya. Kita lihat. Faiza bariqal basar, apabila mata terbeliak, al-basar. Wa khasafal qamar, al-qamar, tengok ujungnya. Al-basar, al-qamar. Wajah syamsul qamar, qamar lagi. Yaqul insanu yawma'idhin aina al-mafar? Mafar kalla la wazar ila rabbika yawma'idhin mustaqar. Tengok intonasi sangat indah. Maknanya cukup mendalam. Kecup perut kita membacanya. Dan faiza baraqal basar wa khasafal qamar wa ja'a syamsul qamar, apakah tidak mencucuk jiwa kita tuan? Kita baca setiap hari. Dan ini peristiwa yang Allah sebut akan kita saksikan, akan kita lalui satu masa nanti. Dan Allah juga menyatakan di akhirat nanti, Junabal insanu yawma'idhin bima qaddama wa akhar. Di akhirat nanti Allah akan ceritakan seluruh apa yang kita buat di atas muka bumi. Ada kitab, ada tulisan yang direkodkan.
Bal insan ala nafsihi basirah. Bahkan hari itu kita sendiri lihat kita yang kita lakukan. Wala qamazirah, hari itu tak boleh lagi kita berdalih. Semuanya tulis satu persatu di atas kitab kita setiap orang. Allah mengatakan walau qamazirah, tak ada boleh excuse lagi. Tak ada excuse hari itu. Dan Allah teruskan dengan Rasulullah, la tahrak bihi lisanaka litajri. Jangan kamu segera-gera untuk apabila wahyu turun, jangan segera ulang. Innalina jamuhu wa qur'anah. Dan kamilah yang akan mengumpulkan dalam dadamu ya Muhammad. Dan kamilah yang mengumpulkan Al-Quran. Wa iza qara'na fatabi' qur'anah. Dan apabila kami baca melalui malaikat Jibril, ulang kembali kata Allah melalui ayat ini. Sumayana alina bayanah, dan kamilah yang akan memberikan tafsiran, menjelaskan ayat yang kami turunkan. Tuan-tuan yang semati, keletahan tafsir, dan mereka juga tafsir juga menyatakan hampir sama dengan apa yang tersebut tadi. Dan seterusnya Allah mengatakan dalam ayat yang seterusnya, kalla bal tuhibbun ajilah. Tidak sekali-kali adalah, bahkan mereka cintakan yang cepat, dunia. Bal tuhibbun ajilah, mereka cintakan dunia. Wa tadharun akhirah, mereka tinggalkan akhirat. Wujuhun yawmaizin nadhirah, wajah mereka di akhirat nanti sebahagiannya bercahaya, gembira. Ila rabbiha nazirah, mereka dapat melihat wajah Allah SWT. Nikmat yang agung di akhirat nanti bagi mereka. Allah berikan nikmat dapat melihat wajah Allah. Tetapi ada satu kumpulan lain, wujuhun yawmaizin basirah. Ada satu kumpulan lagi yang wajah mereka musam padam, duka cita. Tazunna yufala biha fakhirah. Dan dia menyangkakan dapat merasakan bala yang akan datang yang mematahkan tulang belakangnya. Allah memberi gambaran fakhirah, yang tulangnya akan patah. Gambaran azab yang sedang menunggu depannya. Subhanallah. Inilah tuan yang Allah sebut dalam surah Qiyamah. So kita renungi. Pasti datang. Jangan bertanya bila akan datang. Sebab yang datang pasti cepat. Kalla bal tuhibbun ajilah, tetapi mereka suka yang segera. Mereka cintakan dunia. Wa tadhurun akhirah, dan mereka tinggalkan akhirat. Mereka cintakan yang segera, meninggalkan yang hakiki, dan yang sementara mereka jadikan tumpuan, tetapi yang kekal abadi mereka tinggalkan Allah. Wa tadhurun akhirah, mereka tinggalkan yang kekal abadi. Dan kita sedang berhenti di sini tuan-tuan, di sebuah pulau hari ini. Dan di sini kita berehat sekejap, mengambil bekal, kemudian kita akan pulang ke kampung kita. Kita bukan berakhir di sini. Kita tiba-tiba berada di pulau ini. Sekiranya datang kapal untuk bawa kita kembali ke kampung halaman kita, tentu kita bahagia. Tentu kita bahagia. Sebab kita tidak ada di sini, tempat sementara. Hanya untuk ambil bekal, untuk berehat sekejap, dan tanggung-tanggung jawab yang ditentukan. Lepas kita berehat, kita akan berada dengan penuh sukarela. Bila kapal datang, kita segera ingin kembali ke kampung asal kita. Itulah falsafah kehidupan. Tuan-tuan, Allah menceritakan seterusnya, kalla idza balaghatit taraqi wa qila man raqa wa dhannahu al-firaqa wal taqatis saqa ila rabbika yanzil masaqa. Tuan-tuan, tidakkah menggetar jiwa kita? Menggambarkan hari kematian kita. Kalla idza balaghatit taraqi, jangan, kata Allah, jangan sekali-kali. Ingat, apabila ruh sampai di sini, ruh yang dicabut daripada kaki sampai di sini. Kalla idza balaghatit taraqi ini. Bila ruh sudah sampai di sini. Waqila man raqa, siapakah yang dapat kembalikan kamu semula ke dunia? Siapakah yang dapat baca ruqyah supaya kamu kembali ke asalnya, sedangkan roh sudah berada di sini? Dan Allah menggambarkan seterusnya, wa dhanna annahu al-firaqa, dan dia sedar roh dan badan akan berpisah. Perpisahan, persahabatan yang lama akan berpisah. Sebelum berpisah, Allah gambarkan wal tabdisa wisaqa,
betis kita bersilih ganti seksanya untuk sebelum roh dicabut. Wal taqissa bisaqa, kita baca setiap hari. Ila rabbika yawmazin masaqa, dan kita akan kembali hari itu kepada Allah yang mencipta kita semua. Tuan-tuan, hari itu akan sampai pada kita semua. Saya dan tuan juga akan sampai ketika hatta idza baritaraqi, apabila roh sampai di sini. Dan hari itu kita tidak dapat melakukan apa lagi. Tidak ada lagi siapa yang dapat kembali kita berasal. Dan kita yakin berlakulah perpisahan. Betis dengan betis bersilih bertindih-tindih untuk menggambarkan suasana ketika menghadapi sakaratul maut. Dan kepada Allah lah kita akan kembali. Satu masa, napas yang kita sedang sedut sekarang cukup selesa. Satu masa dia akan tersekat. Dia akan tersekat, tuan-tuan. Satu masa tersekat. Sepanjang hayat kita dapat bernapas dengan sempurna. Dan apakah kita bersyukur? Apabila nyawa telah tersekat di sini, kita dapat masuk dalam ICU, barulah kita dapat bayangkan keindahan. Tapi masa telah berlalu. Nikmat sentiasa kita ingat apabila telah berlalu. Nikmat tidurnya selesa, kita akan sedar apabila kita sudah tidak dapat tidur lagi. Sakit untuk jaga malam, ketika itulah kita lupa bahawa nikmat yang kita nikmat selama ini dibiarkan begitu saja. Tuan-tuan, di sini ICU namanya. Apa makna ICU? ICU, you see me. Di antara kita dengan mereka, kita dan kawan-kawan kita ada cermin. Tak boleh siapa masuk, hanya doktor masuk. Masa untuk kita ucap selamat tinggal. Saya pergi tuan-tuan dulu. Saya pergi dulu, tuan-tuan ikut saya. Ini masa akan tiba. Masa akan tiba, tuan-tuan, seperti itu. Akhirnya, berakhirlah hidup. Perpisahan telah berakhir, berhenti menulis. Sebab masa yang diberikan selama 70 tahun sudah berakhir. Tidak boleh ditulis satu ayat pun. Masa sudah berakhir. Kalau nak tulis sebelum ini, kalau nak sedekah sebelum ini, apabila diletakkan label di kaki kita, masa perpisahan telah berakhir. Hanya tunggu keputusan. Keputusan yang diberikan oleh Allah SWT yang Maha Adil. Dan kita sama-sama menunggu masa ini. Tuan-tuan yang saya hormati, kawan kita hari itu tidak akan bekerja lagi. Kawan terbaik kita akan bawa kita ke kubur kita. Di situlah kita lihat persahabatan yang hakiki. Kita pergi, mereka akan bawa kita ke kuburan. Dan kawan kita yang terbaik sudah bersedia di liang lahat. Kita diletakkan perlahan-lahan di liangnya, ditaburkan tanah, dan kawan dan semuanya akan kembali. Tinggallah kita di situ. Tuan-tuan, kita dapat bayangkan, ketika kita lahir dulu, kita diazankan oleh ayah kita. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bimbang-bimbang, ayah beritahu bahawa bumi ini bumi Allah. Jangan kamu lakukan sembarangan. Jangan kamu ambil sistem sebelum Allah. Dan bila kita mati, kita disolat. Hidup kita adalah antara azan dan solat. Kita bagi ruang azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah.
أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Alhamdulillah, saya sambung sikit tuan-tuan sebelum kita salat. Kita hidup antara azan dan solat. Kita dilahirkan, kita diazan, kita akhir-akhir kita disolatkan. Hidup kita falsafahnya antara azan dan solat. Dan inilah kita tuan-tuan, selepas 1 jam badan kita keras. Sebab kalsium telah berkumpul di sendi-sendi kita. Selepas itu dia betulkan wajah dan otot-otot kita akan mengecut dan kendur. Kulit berubah menjadi biru, hijau dan hancur. Bengkak, nanah dan dimakan oleh ulat. Itulah badan kita akan berakhir. Kita tak lihat sebab ia berlaku dalam kubur kita. Dan tinggallah rangka. Dan inilah yang disyabat oleh musyrikin Quraisy yang bertanya Rasulullah, ayah sabul insan Allah najib al-zaman. Apakah tahanmu dapat kumpulkan kembali tulang-tulang yang sudah mati tadi? Bala, qadirin, kata Allah. Bahkan Allah mampu untuk menyempurnakan semula kehidupan kita. Tuan-tuan, kita lihat satu kumpulan mereka. Wala sadaqa wala salat, mereka tidak membenarkan Al-Quran dan mereka tidak salat. Walakin kazzabat wala, tetapi mereka mendustakan dan berpaling berkebenaran. Zahaba ila ahlihi yatamatta, mereka kembali kepada keluarga mereka dengan angkuh. Aula laka aula. Thumma aula laka aula. Ayah sabul insan ayyat kasudah, apakah kamu sangka manusia diciptakan ditinggalkan begitu saja tanpa dikira? Dan punda-punda kita tuan, mereka ada pesapah-sapah hidup hedonism. Hidup hanya sekali, mereka mengatakan. Mari kita enjoy sepenuhnya. Beritahu mereka hidup 2 kali. Yang sekali mati. Beritahu mereka hidup 2 kali. Kalau hidup sekali tuan-tuan, semua nak enjoy. Dan kita hidup 2 kali. Hidup di sini, hidup di akhirat. Kita mati juga 2 kali. Sebelum kita mati, kita hidup. Kita mati, kita hidup kembali. Tetapi pada sadaqah wala salat. Walakin kazzabat wala zahaba ila ahli yatamatta aula laka faula summa aula laka faula. Ayah sebagai insan, ayah suka sudah. Apakah manusia sangka dia ditinggalkan begitu saja tanpa ada
bicara, tidak ada akibat selepas kematiannya. Ahli tafsir memberikan tafsir yang panjang, saya tidak masa depan untuk bicara satu. Dan falau saddaqa wala saddaqa. Mereka tidak membenarkan Al-Quran dan mereka tidak bersolat. Falau saddaqa wala saddaqa, dan mereka, Allah berikan pilihan kita dan semua bumi ini, dan inilah yang menjadi matlamat kita di akhirat nanti. Walakin kazzabatullah. Firaun angkuh, dia mendustakan Nabi Musa dan dia berpaling daripada kebenaran. Begitu juga dengan kaum Nabi Ad, Nabi Soleh, Nabi Hud juga demikian. Mereka membina bangunan yang besar, tetapi mereka mendurhaka kepada Allah. Dan begitu juga kaum Sabah yang Allah berikan nikmat yang banyak, tapi mereka berpaling pada Allah. Lalu Allah turunkan bala banjir besar yang menghapuskan mereka. Mari kita ambil iktibar, tuan-tuan. Kita juga Allah berikan nikmat yang besar. Dan apakah kita balas dengan sebagaimana kaum Sahabat lakukan? Mereka berpaling pada kebenaran. Negara kita, tuan-tuan, selepas Allah berikan nikmat yang banyak, tumbuh-tumbuhan, buah-buahan, minyak, besi, emas yang Allah beri kepada kita, tiba-tiba kita lihat negara kita dengan indeks rasuah yang tertinggi dunia. Kita lihat bagaimanakah LGBT sedang merayak dalam negara kita. Singapura telah membenarkan jantan kahwin jantan. Bulan lepas Thailand telah benarkan jantan kahwin jantan, dan kaum Nabi Lut hanya membenarkan jantan kahwin jantan. Di Singapura benarkan betina kahwin betina. Di Thailand benarkan betina kahwin betina. Apa yang kita lakukan? Dua jiran kita melakukan jauh lebih buruk daripada kaum Lut. Dan Allah mengatakan bagaimana akibat bagi kaum Sabah, bagi kaum Hud, bagi kaum Ad, bagi kaum Nabi Soleh alaihissalam. Sekiranya mereka berpaling kebenaran, kita menempah yang sama. Walzubillah, kita menempah bala yang sama. Bagi kita sama-sama, kita ingat bahawa kita diberikan peluang yang sangat sedikit. Dan kita lihat bagaimanakah mereka lakukan keburukan. Ini ialah gambar umat Islam dibakar di Myanmar. Bagaimana umat Islam diseksa di mana-mana. Dan Allah mengatakan, alam yakuna fatam mimman yumna. Apakah kamu dulu, kamu tak ingat, kamu dulu daripada air mani yang sangat hina, yang dipancarkan. So maka nakatan fahwala kapasawa, kemudian daripada air itu nutfah menjadi alaqah, fahwala kapasawa, lalu kami sempurnakan ciptaan kami. Fajala minhu zawjanin zakar unsa, daripada air mani tadi kami jadikan pasangan laki dan wanita. Alaysa dzalika birrin ala ayyuhimata. Apakah yang mencipta manusia dulu tak mampu untuk hidupkan kembali ke akhirat? Allah berikan kita soalan. Tuan-tuan, kita baca Quran, kita berdialog dengan Allah. Allah tanya, alaysa biqadirin ala ayyuhimata. Apakah Allah yang ciptakan kita dulu tak mampu untuk hidup kita akhirat? Ini soalan. Dan kita akan jawab dalam kalbu kita. Dalam Al-Quran ialah dialog antara kita dengan Allah SWT. Tuan-tuan, Allah suruh kita ingat, ini kita asalnya. You are nothing. Hanyalah satu benih yang kecil. Ini benih ayah, benih ibu. Dan kemudian Allah jadikan dengan perkembangannya sehingga kita dilahirkan dengan penuh nikmat Allah. Dibesarkan dalam rahim ibunya, dalam bentuk nurfah, dalam bentuk alaqah, dalam bentuk mudghah. Kemudian 42 hari Allah tiupkan ruh kita sebagaimana dalam hadis. Dan kita semakan qatam fakhala kapasawa. Dan Allah jadikan daripada nutfah jadi alaqah yang tergantung di atas rahim ibu kita. Alaqah maksudnya tergantung. Satu yang menghisap. Tuan-tuan, tengok ketika kita masih dalam bentuk alaqah, salur darah kita bersambung terus dengan ibu. Salur darah ibu itulah salur darah kita. Kita dengan ibu satu saluran darah. Dan itulah rapatnya kita dengan ibu. Dan apakah yang Allah suruh kita lakukan pada ibu? Tengok suasana kita ketika kita dalam perut ibu. Darah kita bersambung dengan darah ibu. Dengan rahmat Allah kita dibesarkan. Menjadi seperti alaqah, kemudian mudghah. Dan inilah bentuk kita ketika usia 40 hari dalam perut ibu kita. Dan jantung kemudiannya mula berdenyut dan tak pernah berhenti sampai hari ini. Alhamdulillah. Jantung kita berdenyut dalam perut ibu lagi. Dan akhirnya kita dilahirkan dengan penuh rahmat Allah. Dan ketika itulah kita menjerit, menangis, berteriak.
Sebab kita sangka rahim ibu kita luas. Rupa-rupanya dunia yang ada sekarang lagi luas pada rahim ibu kita. Kita akan terpelajak sekali lagi, tuan. Bila kita masuk dalam alam tanpa sepadan. Hari kematian kita terperanjat. Sebab kita sangka ini dunia yang sangat luas, tetapi dunia yang kita bakal pergi tidak ada sepadan. Dunia ini luas pun ada sepadan. Saintis kata ada sepadan, langit yang luas ada sepadan. Dan dunia yang kita akan pergi, akhirat, tidak ada sepadan, tuan. Kekal abadi, forever, ever and ever. Dan alangkah malang sekiranya kita menjadikan ini negara yang sempit sebagai matlamat kita. Dan termasuklah kita memilih pemimpin, tuan-tuan. Apakah mereka ingin bawa kita ke akhirat, ataukah mereka hanya bawa kita di dunia semata-mata? Kita bertanggungjawab. Dan mari kita sama-sama berfikir, tuan-tuan. Dan kita inilah, kita lihat, kita menjerit dan kita diperingatkan bahawa bumi ini bumi Allah. Yang kita sebutkan tadi, kita azan, beritahu dia bahawa ini bumi Allah yang bukan kamu boleh lakukan sebarangan. Kamu jangan gunakan sistem selain Allah. Allah mengatakan wahallahul bai'a wa haramar riba. Allah haramkan jual beli, Allah halalkan jual beli, menghalalkan riba, tetapi kamu menggunakan riba. Sebab sistem kamu ialah sistem kapitalisme, liberalisme, pragmatisme. Allah mengatakan walam lam yahkum bima Allah fa ulaika humuz zalimun. Siapa yang tidak berhukum dengan hukum yang Allah turunkan, mereka lah orang zalim. Kita mengambil undang-undang Kristian common law untuk jadikan undang tertinggi negara. Kita lupa masa kecil di azan supaya kita ingat bumi ini bumi Allah. Udara Allah, matahari Allah, bulan Allah, rezeki Allah. Tiba-tiba kita mengambil sistem selain Allah. Rupa-rupanya sudah lupa. Ini manusia yang sudah lupa. Ketika kecilnya besar dengan rahmat Allah. Tapi bila besar sudah lupa segala-galanya. Tuan-tuan, kita lahirkan dengan rahmat Allah. Saya tidak masa untuk menceritakan apa yang tulis ini. Dan selamanya kita dalam perut ibu kita flashback. Kita adalah satu benih yang sangat kecil. Dan ini bentuk kita yang masa kecil. Benih ayah dan benih ibu. Kita dilahirkan dengan penuh kasih sayang Allah. Ada lelaki dan ada wanita. Dan mukjizat yang Allah sebut tadi ialah daripada nutfah Allah jadikan lelaki dan wanita, bukan daripada benih mak. Segala-galanya bergantung pada ayah. Laki dan perempuan anak yang dilahirkan bukan bergantung pada ibu. Bergantung pada ayah semata-mata, sebab ayah ada XY kromosom, ibu hanya ada XX kromosom. Belajar di sekolah. Bagaimanakah ini berlaku? Dan Allah mengatakan daripada maniyun Allah jadikan lelaki dan wanita, dan inilah yang sangat dikagumi oleh pengkaji mereka. Sebab fajal minhu zawjaini az-zakarul unsa, daripada ayah menentukan lelaki wanita, bukan ibu. Ibu tak ada peranan sama sekali. Kalau ayah tak dapat anak lelaki, dan itu kesalahan ayah, tidak kesalahan ibu sama sekali. Sebab Allah mengatakan fajal minhu, dijadikan daripada daripada dia, daripada ayah. Az-zawjaini, dua pasangan lelaki dan wanita. Allah mengatakan lelaki, perempuan, anak itu datang daripada ayah, bukan daripada ibu. Dan saintis mengkaji tentang kromosom X dan Y. Sebab ayah ada XY, mak ada XX saja. Dan itulah yang disebutkan. Alam yakun batam mimman yumna. So maka naqatan fakhrul faswa wajal minhu zawjaini zakrul unsa. Alaysa dzalika qadirun ala ayyuhal mauta. Apakah yang menciptakan ini tidak dapat menghidupkan kamu di akhirat nanti? Allah berikan hujah. Sebab orang Quraisy bertemu Rasulullah mengatakan, apakah Tuhanmu dapat menghidupkan orang yang mati? Dan Allah berhujah bahawa dialah cipta manusia ketika tidak ada dulu. Dan orang Allah yang samalah yang dapat menghidupkan kamu kembali di akhirat nanti. Dan itulah tuan-tuan, masa sudah sempit dan saya tidak boleh teruskan sebab banyak lagi slide saya di sini. Dan saya minta maaf kalau terlajak, dan saya sudahi dengan wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Dan sesuai kembali pada pengurusi majelis. Terima kasih.